This na the war on insurgency prolonged by sabotage, says the Borno governor. Now, the governor don come out talk this one regarding this situation wey happen. What do you have to say? Wetin you feel about this one? Okay, so when Oyibo say sabotage, Oyibo mean say person wey be say suppose dey help make the thing end. The person, instead of make the person dey work make the thing end, the person dey encourage the thing make the thing continue. So an act of sabotage carried out by a saboteur. For this kind military arrangement, na im the thing dey reign well well. Instead of, for example, you go carry information wey we need to use maybe attack these people to destroy them. You go give them, or you go dey out our position so that they go know, come dey ambush us. If you dey watch war film well well, you go dey hear all this sabotage, saboteur well well. But then, well, make we stop to dey deceive ourselves. Me, as I dey like this, aside from say when I go lesson, you understand, for command, say that they do holiday lesson, I go command. I no get military experience. I just dey see people wey dey wear military uniform. And aside from the fact say I live for barracks small with my uncle that year, Edewo, me wey be say no be soldier, me wey be say no get any military experience, you understand? I know the things wey we suppose do to see say we find solution to this problem. If me wey be say no get any military experience already know the solution, why e be say those wey be say dey there, they no know? And I go still go back to the first one wey I don dey talk. The people wey dey presently lead the arrangement now, President Muhammadu Buhari need to tell them say, "Una don try, make una dey go." We no fit dey do the same method for 5 years, dey get the same result. You come dey talk say we need to rejig, we need to restructure so that fresh hands go come, so that morale go high, so that ginger go dey. If we continue with the same people wey we get, we no go see anything different. And I make no apology because we don dey do am 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Every talk, technically, occasionally, spiritually, physically, psychologically. Every Cali we don put am for the front, except the defeated. Yet, these people still dey strike. Edewo, I go just give three solutions. I no dey talk too much. Number one, these people, when they run this thing, they need to go. Like you said, yeah. So that we go get fresh hands, fresh people. Morale go high, ginger go dey. Number two, you need to set timeline. Wetin be timeline? You move from one phase to the other. Next one. Some people dey IDP camps for the past 5 years, 3 years, 2 years. Wetin dem dey do there? These people no get anything wey dem dey do. Na struggle dem dey struggle. Na this thing go make these people dey look say, "Ah, wait oh, if I dey this place, these people no dey take care of me. Nothing dey happen. Make I go back, go join these people now." So they go go. E go dey easy for these guys to dey recruit. These people na ragtag. Wetin oyibo dey call ragtag na say dem no get any, as in the arrangement no dey. Yeah. Although to a considerable degree, because of ISWAP, you understand, the Islamic State in the West African province, they don dey get some kind trained fighters when they come from as far as Libya, the Maghreb, some places wey be say these ones, they born them to come fight. Morning, then, na fight they dey use dey do exercise. And na why the thing dey very, very dangerous. Then number three, Edewo, our borders dey very porous. Na why these people dey come in, dey comot, dey come in, dey comot. First and foremost, if you pursue these people when they dey presently, you put new people, you don raise the stakes high. Yeah. Those ones go know say no more excuse. Yeah. If we fail, dem go talk say we no do anything different from these people. Yeah. Dem go comot us. Yeah. So the thing go make them look say, okay, wetin be the ideas wey we fit do to make things dey different? Edewo, e dey work for everywhere. If team sack coach today, dem bring new coach. If you see the way when the boys dem go dey play, dem go dey play like say, "I wan impress this coach so that he go begin dey select me." Then that second one, these people wey dey IDP camps, growing animosity and anger for their mind. Because the person go look say, "Before we chop, we go beg una. Before we wear clothes, na the one wey dem donate. We just dey here. Una abandon us. Life dey go on. Una dey treat some people like VIP because dem say dem don repent." And finally, our borders, where dem dey come from? Dem no dey come from sky now. You go read newspaper, dem talk say Boko Haram or bandits attack village. How dem take attack village? Edewo. People go come for motorcycle like 20. How? There is no way when we say 10 people go pass this Etiminyang when people no go know. You know, 10 people, Yeah. E come be okada. People go come, enter community, vroom, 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 vroom. Dem go burn, dem go do everything. Wetin happen now? When we get eyes in the sky, when we get drone, when we get jet fighters, and then all this thing now, I no go come. I go punch this thing wey dey my front o. I dey vex now.